Es wird Zeit, mir legen mer die Arbeit nieder und dann fahrt's mer nüber zum Dorfplatz Stüberl. Keiner halt sich zurück, mir schworen mer wieder, mir san Borzenkrieger, mir san Borzenkrieger. Und es wird Zeit, mir legen mer die Arbeit nieder, fahrt's mer nüber zum Dorfplatz Stüberl. Keiner halt sich zurück, mir schworen mer wieder, mir san Borzenkrieger, mir san Borzenkrieger. Komm in dei Lieblingswirtschaft, gnock mich zu deim Stammtischkreis und du wirst blass vor Neid, wenn ich ganz locker jeden Einzelnen beim Watten zerreiß, denn ihr kennt's nix. Und dass mer net um Geld gespielt haben, macht mich menschlich. Endlich bringt mer der Barmann mei Getränk, des wird Zeit, denn schun langsam hab ich's Gefühl, des Zittern in meim rechten Arm hat eingesetzt. Einfach rücksichtslos, mich so warten lassen, überschreitet Grenzen, Flüchtlingsstrom, also her mit meim Flüssigbrot. Schau, dass Tax mol in die Höh kriegst, vernünftig so. Ja, auf was wartst denn? Trinkgeld, Abflug, dass du dich net schamst, du möchst für dei Secher-Moral jetzt noch belohnt werden. Ja, des war kein kluger Schachzug. Geh hintern Tresen, bevor mir nur aus Versehen meine Handflächen abrutscht. Völlig außer mir greif ich zum randvollen Maßkrug, Maßkrug, Maßkrug. Und es wird Zeit, mir legen mer die Arbeit nieder und dann fahrt's mer nüber zum Dorfplatz Stüberl. Keiner halt sich zurück, mir schworen mer wieder, mir san Borzenkrieger, mir san Borzenkrieger. Und es wird Zeit, mir legen mer die Arbeit nieder, fahrt's mer nüber zum Dorfplatz Stüberl. Keiner halt sich zurück, mir schworen mer wieder, mir san Borzenkrieger, mir san Borzenkrieger. Na, ich geh jetzt noch net heim. Ja, der Abend is noch jung. Na, ich geh jetzt noch net heim. Na, ich geh jetzt noch net heim, noch net heim, ja. Ich bin wie Popeye durch Spinat, rauch ich ein, schöpf mei Kraft vom Erzeugnis der Privatbrauerei. Nach em Tritt wirst zu Boden geh, hast Glück, dann verschon ich dich. Langzeitfolgen sehst du überwiegend wie der Mobile. Kick mit dem linken bei jedem Schritt, wirst hinken, kannst auf Reha setzen, als wär's Wildtierkissen. Warum musst du so an Schwachsinn an mei Ohr labern? Ja, dei Blädschmatz net tragbar wie Thors Hammer. Mir sticht der Schädel, also her mit dem Aspirin. Redst du mer zu viel, ja, na werd ich aggressiv. Bist a Parasit und für die wär sogar der Ausdruck Dunst bissel schiach a zu nettes Adjektiv. Also, mach's gut, denn ich schau net weiter zu, wie jemand so was meinem Heimatland antut. Kauf da a Handbuch mit bayerischem Fachkurs, völlig außer mir greif ich zum halbvollen Maßkrug. Und es wird Zeit, mir legen mer die Arbeit nieder und dann fahrt's mer nüber zum Dorfplatz Stüberl. Keiner halt sich zurück, mir schworen mer wieder, mir san Borzenkrieger, mir san Borzenkrieger. Und es wird Zeit, mir legen mer die Arbeit nieder, fahrt's mer nüber zum Dorfplatz Stüberl. Keiner halt sich zurück, mir schworen mer wieder, mir san Borzenkrieger, mir san Borzenkrieger. Ja, mir san Borzenkrieger. Zwei, drei Bier, mir war gors was lieber. 's Horn verbiegen, dann heimmarschieren. Am nächsten Tag über den Abend nie wieder Wort verlieren.